Nowadays, Thailand has a lot of unprivileged children. The number of these children also still increase every day. In addition, there are many problems which affect to children, including the lack of civil opportunity. Currently, many people are interested to support these children. Most of them donate money or things for children, but that's not enough for children. Indeed, the children might need something more than money or things. They might need someone to take care of them and understand themselves, including teaching them to improve their living skills. Someday, the children in the nursery have to grow up and they have to live by themselves. So, our group decided to go to tell the story by hand puppet show and motivate the children to make their own hand puppet. And we hope this project can help improve their creative skill.ว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับดีค่ะถือว่าน้องทำดีเพราะว่ามีอุปกรณ์มาครบไม่ต้องมาวิ่งหากันเลยน้องถือว่าน้องเตรียมตัวมาดีมากค่ะแล้วคิดว่ากิจกรรมนี้ต้องมีการปรับปรุงอะไรไหมครับก็ถ้าน้องต้องปรับปรุงก็คือให้น้องจัดเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วแต่ว่ากลุ่มของน้องต้องเล็กกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเด็กที่เนี้ยเขาไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะต้องให้เล็กกว่านี้นิดนึงจะประมาณ5 คนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้โอเคมันจะควบคุมง่ายแล้วก็ฟังรู้เรื่องค่ะขอบคุณมากนะครับ I feel really happy to see the children enjoy with our activity. I think it was our work.I'm glad to be doing something like this and I hope it will be
beneficial to the children in the future